Ewch amdani. Ia. Ewch amdani, ia. Ia, 'na chi. Reit. Ydych chi'n esbonio. Jyst eisiau mi jyst gwrsio fel fi'n neud, ia. A sgwrsio ydych chi'n gneud, ia. Na chi, wel, dydy roed y bach yn y feis. A dyn eda wan. Sy'n sownd ar y bobyn ma. A dyn mae isio lapio'r eda ar y bach. Wrth bod ar sglein ar y bach, swn i'n rhoi defnydd arno fo, beryg iawn o lithro rownd. Wedyn mae hwn yn yn sylfaen iddo fo ddal de. I'r pen o fan'na. A wedyn torri'r hen gynffon 'ma i ffwr'. Wedyn be' sgynna i fan 'yn ydi yn wreiddiol yy elyrch oedden nhw'n ddefnyddio wedi llifo wahanol liwia ond yy gu- gwydd 'di hwn. Wedyn wedi llifo'n goch. A wedyn torri rhyw ddarn o'n i fel 'a i neud y gynffon yn goch. A rhwmo honno fel 'a. A rwan ta, mae eisiau cychwyn efo hwn y tinsel ma wan. A mae hwn yn goch reit llydan de. A hwnna'n sownd fel 'a. A rwan beth sy'n fan hyn ydi yym gwlân oen du. Gwlân oen du a wedyn ysbinio hwnna ar y... Eitha sownd ar yr eda fel 'a. Neud o un ffor. I neud y corff. A dyna... Mae hwnna am y corff fel 'a. I fan'na. A dyn cymryd hwn ŵan fel arall. Y coch 'ma. A ryw, mae rhyw dri neu bedwar tro ddigon o fan'na. A drosodd â hi. Chdi o ffilmio hwnna 'fyd de. Be fath ar yno? A yym gwllwng na nath o fan'na. Yn oreit. A hwnna'n sownd o fan'na a dyn torri y gweddill de. Wel dyma fo'r blewyn mochyn duar. A sy'm isio llawer iawn o'n nhw. A mae eisiau torri, mae eisiau torri hwnna yn sgwâr. A be da ni'n neud efo hwn ydy blan, ydy rwmo fo o chwith fel 'a. Am bod y ble- blew mor fras, swn i 'di rwmo fo fel arall. Beryg iawn oedd y do 'na ynde? A theswm, ma' bosib defnyddio gliw theswm o dano fo. A dyn troi honna nôl a gwasgu nôl lawr arni fel 'a. A torri y flew fan hyn. A 'na fo, mae'r pen wedi wneud. Fel 'a. Iawn. Lle rhoi cwlwm yn i wan. Ia. Dyn cwlwm i orffan. Dyna ni. Cwbl sy angen ei wneud wan ydy roid varnish ar y top 'na. A ia? Be dach chi'n ddefnyddio fel varnish? Varnish, varnish, mae yna varnish uh, pwrpasol i wneud plu. Ia, gewch chi nhw'n, gewch chi o'n glir, gewch chi o'n ddu, yn goch. Mae'n un gwyn dwi'n meddwl. Ond ar hon, du ydi, ydi um, sy'n defnydd hon bob amser. Do, na fo. Dyna hi. Gwych iawn. Os, os na enw arbennig ar y blen yna? Wel, y badjar da ni'n galw yma. Badjar coch de. Lle mae, lle mae hynny di ddod? Eh? A lle mae hynny di ddod? Do, mae hon um, mewn bodolaeth ers Swn i ddeud ers ganol y pedwardega. Ia. Ac yn wreiddiol, y coch, y tinsel coch o'n i roid yn 'i top potel Efrith goch oedden nhw wedi bod ddefnyddio. Ia. Dwi'n siŵr ma' 'na'm llawer o bethau'n gael adag hwnnw nag oeddech chi? Nag oes siŵr. Dyna dyna o'dd y y badjar ma' bawb yn galw yma ynde chi. Y badjar? Badjar ia. A ma' hynny'n rwbeth eitha... Ia, neu fochyn daear beth bynnag de.